13,000 alongle jongsi cheraiji pulo tangte, dak nanglitum kedo la rong 11 arong asar pen chenglok, amekar mithur atum abangke compromise mate compensation abangke dengdundedet nangji. Nanglitum la chedon ma chedonde? Chedonlo kadi. Lasi compensation abang nangtum dengdundedet nangji. Lasi compensation dengdundedetji pulo tangte, ilitum dak kachesong abang pangtang pon nangpo. Kachesong kejap pon nangji, ladak ilitum committee semar dandang kalite, ilitum Timung sangho ta puponlo. Nelitum solar project along, solar project akachesong lake arnisi hini akachesong kali hadak ta. Ningkan 2023 aningkan pen non 2025 an ningkan hini choklim kachesong pensi ilitum Asian Development Bank mate ADB atum aphan kuti 4,000 akoti ilitum ka-cancel un. Lasi non ladak tame ilitum non kechenglo. Labangso amei, mei kechari pon mei amphu kehai. Labangso amei along nangkechetongdun Diphu pen vang rapet, Central Committee spokesperson pen nanglok, lapen ke LA Committee pen nanglok, Women Wings lapen Youth Wings, lapen nanglok, rong asar. Lapen pini ladak kachetong do-an arat aphan ta neli aphrangsi kardom nangpajirlo. Kardom. Kechengsi neli kani kangtung abang lahelo, ilitum non Karbi Anglong arat akesung. Isi pensi akesung kethenei ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong arlo corporate lapen ke industry pen nanglok, kaprek kaprek Karbi Anglong arlo kevan pen itum akhei non kesung angdeng dambomlo pu abang neli than ingtunglo. Alam abang pu helo, non monit aphrang jong ta ala Ingti sangho abang parno hoilo, kechengsi neli ke Bokajan, neli ba homosti along non Central Committee along Vice President lo, lapen hadak CC, neli constituency along ta neli methang masi President lo. Bokajan LA, MLA ahut methang adim masi ahut chiyok bomlo. Lalo Bokajan along cement factory. Haladak 1958 ne ko-an ne pen hadak cement factory bilo. 58 ne 68 ne pen. Labangso cement factory kebi pen kopilo kacheplang kedi. Haladak angtan pen kevang Axomiya atum hadak pen selo. Oh, Bihari. Bihari lapen Bengali atum. Bihari lapen Bengali atum si hadak pen selo. Anke non haladak Bokajan a constituency along ke than pharo pen ilitum Karbi lapen Inglong aso atum ke than kep ta ave. Non haladak a-seat ke ilitum longledetlo. Bokajan a constituency ke ilitum un-an le thurdun ta haladak ke angtan pen nangkechongve akeche atum si hadak ke elected kecheplangplanglo. Adunthu. Ladak Volongkom Aji mate Bokolia, ladak ke hini ajoine pensi keche atum nangkebatlo. La Volongkom Aji along irrigation dam bahari keteng do dak. Labangso alang ho plain district pondet. Karbi Anglong pen angtan a-district pondetlo. Karbi atum ladak lang imu ta long un-e. Dei, lang imu ta long un-e, labangso a-dam alang odong ke ha plain district pondetlo. Ha Hojai ne Lanka ne ha Nagaon ne pondetlo. Sainik School ke ladak Samelangso dei. Samelangso pulo. Labangso Sainik School aphan chiri 1,000 ne chiri 500 ne pu alongle kenangji. Kopi akam lo labangso alongle chiri 1,000, chiri 2,000 kenangpo. Kenang ave ke. Lasi, labangso Sainik School la-an alongle akenang ke ave apotsi lake Karbi Anglong mesi kithi. Apotsi lake chokche pulo, chesong un theplo, Sainik School non mat vanvelang. Lata APHLC pen ajoinelo. Itum Karbi akhei atum, Inglong aso akhei atum kachingthur nangji, akenangsot, kacharli hinon, Kaprek kaprek science and technology pen nanglok, engineer pen nanglok, doctor pen nanglok, education ahin ke itum akerang do, itum thek nangji. Seta ilitum thek nangji, education nangji pu ma itum longle chipere ke gublo. Thongbak itum dak 90% phan 70, 80 itum charli dulong ema labangso a-Sainik School lo. Longle. Longji ma longle don do. Longle di. Lasi itum a-school la charli dulong-et-edetji. Lapen akejoi kali anam nangji. Itum alongle le si pinang lang kuda kano hoke ilitum kalima. Lasi itum kechokche pusi APHLC pen khang uthip lo don do. Lahelo APHLC a-party nangkeklang pen ale ke ilitum lahai si chetheklong bomlo. Lapen adun tu dolang. Monit aphrang jong Bikram Hanse akehai ta thanlo. APHLC a-party alongsi avedet ason tang pute, hala Borjan a-constituency ke APDCL atum aphan chiri suri 18 alongle ke pi-etji pulo. Kali ma kalang. Seta non abang ke APHLC a-party kedokok pen apot rat apharman lapen ke khei apharman si karjap keklem apotsi khang uthiplo, pini labangso alongle jok vanlo. Itum pina penalty angbong komatne le business keklem thekser ta halaso alongle lo industry pachukuli nang itum amui kali ma kalang. Oh, thetan thetan a-school pangpu nang, thetan thetan a-college pangpu nang la chiri suri 18 alongle lo. Lasi ilitum council atum keklem aling chok-etlo pu itum pudun ra apotsi chokche an abang ke itum jong nangkok pu lahai abang ke. Lasi keheno thekthek akam an abang ke itum oppose thim nangji don atum. Lapen council atum non APHLC alam aling si kekroi pusi pumemelo. Kopima pulote, ilitum Karbi Anglong arat, itum Karbi atum thurpak isivet pen apot, itum regional party avi, khei longri avi, itum aphu Semson Sing Ingti aphan kachematha avi pini arni anta itum long dolang. Lapusi ilitum APHLC party along kedo pen kangtangkring pen apotsi pini arni anta council atum aning hangling keklem longret ledetlo. Ilitum Sar J I Kathar pulo, Karbi akhei atum an aphan, inglong aso akhei an aphan, longle patta kejoi pen pi-et nangji pulo. Seta ilitum APHLC party atum election haihedet lang apotsi ilitum longle patta kejoi ta pithekthedetlo don atum, kali ma kalang di. Election le hai ason nang pute, kehai arni pensi Karbi Anglong arat aphan ke longle patta pachetang-etpo kipi. Tangte labangso alam J I Kathar sir itum aphan nangkeja abang kaningje alam pen apot CEM Tuliram Ronghang team Karbi Anglong BJP atum longle patta keron pangcheng philo. Kali ma kalang. Lake itum al J I sir alam ajoine si alangtum klem nangkok titi. Lahelo. Lake itum APHLC nangkeklang pen apotlo don atum. Adunthu. Di, adunthu. Council along voreng keklem atum an aphan pension pinangji pusi J I sir ke social media along along kaningje bomlo. CEM Karbi Anglong Autonomous Council, CEM Tuliram Ronghang laso knowledge ave. Elwin Teron chinine, Jayanta Rongpi chinine. Council along voreng keklem atum aphan pension pinangji pu alam. Latum than data advisor do chekrong ave. Thangta chinine. J I sir kopima keningje halasi alangtum ke nangleng nangkok dilo kejutsi abang ke. Pension pinangji pulo. Council atum isi chini si pension pipo pu lamchak rat aphan chipilo. Lake komat ajoine lo, tu Sar J I Kathar ajoine. Kali ma kalang. Oh, lahelo don atum. Lapen adunthu tu telang, di. Ilitum APHLC aparty lake itum phurkimo morni si tokpo. Dei, phurkimo tokpo. Karbi Anglong kethe kere, kethe keding atum, MP, MLA, doctor, engineer, IAS kaporhi mane ta dolo, ACS ta dolo. Seta Sixth Schedule alam, ilitum ke atok ano kedo Karbi arat inglong aso arat aphan Sixth Schedule alam thanthe. Than ma thanthe? Kedamtang an thanthe mati di. Komatlo kethan ke? Ilitum Sar J I Kathar. 24 plus organization ahut pen nangklem bom vangbomlo. Nelitum la Ingti Sangho pen nanglok, nelitum a-team pini dak an ta bangke paklo. Halaso ahut Sixth Schedule ateng pen council along voter list semar nangji pu akachesong nelitum reng-ang yang kachesong atum lo. Halaso Diphu town along. Ning dolang mo kedo da. Oh, nelitum lo. Labangso as